Үткән буаттың 60-нчы еллары башыннан 40 елдан ашу дәвердә мәшһүр курайсы остаз, яраусы Әдһәм Динислам улы Искулинның фатихаһы менән меңәрләгән бала кулына курай алды. Уларның һәр кайһыһы Әдһәм агайга башкорт моңын, башкорт рухын бүләк итте дип иң олы рәхмәт тойгыһын йөрәгендә йөритә. Әдһәм Искулин 1928 елның 27 гыйнварында хәзерге Баймак районы Темәс авылында дөньяга килә. Темәс педагогия училищеһын тәмамлагач 3 ел укыта, шуннан әрми хезмәтенә алына. Хәрби ысулчылар училищеһын тәмамлай һәм реактив хәрби авиациялә хезмәт итә. 1960 елда һаулыгы буенча Тауган ягына кайта. Беренче республика интернат мәктәбенә тәрбиясе булып эшкә урынлаша. Максаты башкорт балаларын курайда уйнарга өйрәтү. Максатыннан тайпылмай баруы һөдемтәһендә курай сәнгате елъязмаһына өр-яңы юллар өстәлә. Дөресрәге, һүнеп барган курай сәнгате Әхмәт Зәки Вәлиди һүзләре менән әйткәндә ак тамырдай таралып китә. Темәстә беренче класстан башлап Әдһәм Искулин белән бер класста укынык бәләкәйдән. Атайым ягыннан туганлык булгач, мине апый дип йөртә торгайны, апый. Апый дип мәрәкәләй йөри торгайны. Шуннан училищега укырга индек. Темәс педагогия училищеһына. Шуннан укыган вакытта Әдһәм бик способный булды, әйбәт укыны. Шәп укыны. Малайдар арасында тәртипле булды. Без искужиндар олар таулылар тукымына керә, таулылар араһына керә. Ул шырты белән Хакмар елгаһының кушылган yerендә Рапаттар астында утыра. Бу безнең тукым искужиндар тукымы. 30 елдары репрессия башлангач, репрессия безнең авылдан 66 кешене алалар. Шуларның 4-әүһе искужин була. Искужиндар тукымыннан. Искужин Калимулла, Искужин Абдрахим, Искужин Абдрахман, Искужин Сәфәр. Хуш башланып китте бит. Хуш бөтенләй ирләр алып бетләр безнең урамдан. Шуларның арасында теге баягы әйткән 4 Искужин репрессияга алдылар бит инде. Анда ирләр калманы. Безнең урамда ирләрдән берәү дә калманы. Безнең арада Әдһәм Искужин иң олы кешеләрнең бере Әдһәм агайны. Угала хуш башланганда 13 яшь кенә. 13 яшь әле ул укып йөргән вакыты бит инде. Бүтән нәмә буйса шуга мөрәҗәгать итәргә, Әдһәм агайга. Безән саварга кирәк. Салгыларды, инструментлар рәтләр кирәк бит инде. Салгы су көтәргә барырга, шунда баратарны, өмәгә баратарга Әдһәм ярдәм итте безгә. Без кордаштар, бер үк елда туганбыз. Шулай булһа, авылның 2 ягында яшәгәс, малай сакта мин аны белмәйм. Әдһәм менән мин Темәс башкорт педагогиясында укыган вакытта таныштым. Ул минең менән 1 елгы булһа, гәүдәһе зур булганга микән, миннән 1 ел алда укыды. Мин ундан 1 ел һуң укыдым. Ошы безнең укыган вакыт хугыштың авыр елдарына туры килде. Ирләр фронтка киткәннәр. Балалар вак эшләрлек түгел. Ә без инде ул вакытта үзебезне 15-16 яшьтә булсак та үсешкән ир-егетләр итеп хидәйнек. Шул вакытта бик күп кешегә физик ярдәм кирәк булды. Авылдагы таза булган эшләрлек булган егетләр шул кирәк булды. Күбе хәле малайлыктан сыкмаган безне яшьтә булһа. Шуга күрә безгә ирләре хугышка киткән, аталары хугышка киткән кешеләргә бесән эшләгән вакытта бик күп ярдәм итәргә туры килде. Әдһәм Искужин ул гәүдәгә таза, һаулыгыла яхшы. Мин инде унан бәләкәй булһам да, шулай ук эш мәсьәләһендә яшьтән булышканга күрә бердә калышмай эшләй торгайным. Кешеләр ничектер бесән эшләйләр, күбәя хайдар, кәбән куярга кеше юк. Шул вакытта Әдһәм күңеле бик мәрхәмәтле булгандыр, миңа әйтә, әйдә барып шуның кәбәнен куеп киләйек әле. Ничектер ат табып
я тарттырып куйгандар, я булмаһа атта алып киләләр без барганга. Шуннан белмәйм ничек булгандыр инде. Бәлки ул вакытта күбәләр дә белә кирәк булганмы? Күбәне икебез ике ягына тотып алабыз да бер күбәне бер ел ыргытабыз. Шуннан башкарак монда башлагас, тегеләрнең хуҗаларның береһе кәбән башына тора алмаһа, мин кәбән башына менәм, әзһәм һелтәй. Ярдәм күзеннән нимә ашата, шуны ашап әйтәбез дә, ашап эсәбез дә, рәхмәт әйтеп, үз юлыбызда булабыз инде. Әзһәм искүзенде мин 3 ел буе Темәс педагогия училищеһендә укыгандан белән кешелекле, укыганда бик тырыш студентларның береһе булды. Үзе шундай авыр вакыттар булуга карамастан көй моң менән яшәне. Моңла әзһәм дәртле әзһәм тинләр инде аны. Алыстарга карап бер йырлай берһә, шырды Хакмар яктарына йырлап ибәрә, бүтән хаз яңрап китә тегендә. Вәй дип теге якта йөргән кешеләрне көй күтәрә торган, моңлы дәртле кеше булды. Әзһәм дусларның өендә яшәнем мин. Язгы бысрак, көзге бысрак дигәндә кышка һук айзарда яттым. Әсәһе Галимә апай булды, бик шундай кешелекле инде, шундай әдәпле дини кеше ине. Шундай илтифатлы булды бөтен кешегә. Безгә әдәп тураһында һөйләй торгайны. Бер үк, уның үзе шул бер үк дигән һүз, бер үк яңлышып куймагыз. Яхшы укыгыз, менә Аллаһны онытмагыз. Укыганда менә белемде ныграк алырга тырышыгыз, һәм насар юлга басмагыз дип өйрәтте. Сәйсәбендә ашашайбызмы, нимә әбидең инсафлыгы шул хәтле. Иң башта ул безне кулыгызны юыгыз. Яхшылап бер кулды юдыртып, шуннан һуң гына утырта. Әби бит 5 намазын бер вакытта ла калдырмады. Намаз укыны. Һамманда. Шуннан өйрәтте балаларына ничек итеп үзен тотарга. Уларның гаиләһендә бер кем дә бер авызда Хугыны худын белмәне. Кайнам бик шәпле дини кеше булды. Уны Темәстә абыстай дип йөрнеләр. Ул вакытында кызлар укыткан булган икән, өйдәрдә. Ул хәлле генә гаиләнән булган, үзе бик гарәпчәне яхшы укый ине һәм ул яза белә ине. Бик ихтирамлы ине. Яй булһа, колхозга эшкә безне озаталар, уже безне 15-16 яш, 15 яшьлек, 14 яшьлек балалар бит инде, без уже эшкә эшкингәндәйбез. Шуның өчен кем нимәгә эшкенә, шулга безне колхозга эшкә алып киттеләр. Әдһәмдә первый тракторный бригадага учетчик итеп куйдылар. Мине полевой бригадага учетчик итеп куйдылар. Икебез дә учетчикбез. Көне буе эшләйбез дә, кискеһен булһа кайтып китәбез. Кискеһен икәүләп, яяуләп, алыс юл бер 4-5 километрда юрын, шул yerде яяуләп кайтабыз, һөйләшә кайтабыз. Ул вакытта инде әйтәм бит әле 14-15 яшьлек вакыт, мин инде Галимә белән ул вакытта таныш идем инде. Ул һушка киткәйне. Шуннан әҙһәм Галимә торганда һөйләһә, әй куйса әле шуны һөйләмә дип мин яратмайым инде. Шуннан әҙһәм әйтә инде, кой, апай, һин аны яманлама, ул һәйбәт егет ул. Шулай итеп кәңәш бирде. Шуннан һуң гына мин Галимәгә карата отношениемде үзгәрттем. Значит, ару егет икән дип. Һеҙҙең яҙмышҡа йоғонто яһаған. Йоғонто яһаны. Йәш кенә көйөнсә. Әйе. Ҡайһы предметтарҙан һәйбәтерәк уҡый торған Әхәм ағай? Математиканан бик шәп уҡыны. Математиканан. Экзамен биргән ваҡытта һәр ваҡыт беҙ задачаларҙы яҙабыҙ ҙа тәҙрәнән еп белән баулап төшөрәбеҙ. Ул беҙгә решать итеп, еп белән бәйләп бирәбеҙ, бияҡтан алып. Шулай итеп Һеҙгә ярҙам иткән инде. Ярҙам итә торғайны экзамендар ваҡытында.
Ел хайын теместе теге училище бугас училище окутучулар әзерләй торгайны, ел хайын үткәрелә торгайны, теге училище бүткән байрам үткәрә торганнарын. Шунда бәләкән Һавантой төрле уеннар оештыра торганнарын, көрәш, милли көрәш. Мин итә калган менә шундай бер вакыт, елын әйтә алмайм. Бу ничәнче еллар буладырында 46 булды микән, бу 47 булды микән. Көрәш бара, кешеләр кыскыралар. Әдәһәм кайда, әдәһәм кайда. Әдәһәм агай артында каялар яшеренеп торган дип әйтәм инде белмәйм. Килә. Билеп торалар. Әдәһәмгә көче иткән кеше юк. Әдәһәм яйлап атлап кына килде. Хәзер бит инде иң көчле көрәшләрдә генә калган. Әдәһәм агай сыгардылар. Әдәһәм агай сыктылар халыктын уртаһына, яйлап ул кабыланмай торгайны, билен яхшылап кына тотты, дигәне кем дигәндер икәнне килеп күтәреп һелтәби бергәйне бит халы ой әдәһәм бит нитмәс авыл халкы эй куанды менә ошыйты калган. Здоровый булды. Оны ул обязательно көрәшкә сыгара торганнар. Мәгълүм янда сыгара торгайны 46 елда мин кайтып килеп, ана реләрнең өйләренең янынан үтеп барганда осратып аптыраным. Мин киткәндә бәләкәй генә малай булып калган кеше, мәхәббәт, шул хәтлем таза гәүдәле, бармактары юан, мускулдары килеп торып үтешкән, монамын дигән баһадир басып тора. Ә мин инде таяк белән аскапсак киләм бит инде. Һавантойда әдәһәм бит ул көс ягынан көсле булды. Тахыл дигән нәмә булмады уның башта. Аюһым агыны бит инде. Миндә көс артык күп түгел, мин бит ранин булып кайткан кеше, но миндә тахыл бар. Шуннан икәүләп бергә кушабыз шуны. Әдәһәмде мин өйрәтәм инде. Менә һин шулай ит, һин булай ит. Әдрәк кенә теге уңга аягын барһа, һин hulакайга ташла, тегеләй дә булай итеп өйрәтә торгас, шул хәтлем остарып китте бит ул. Не остарды? Һавантойдарда әдәһәмде сыгаралар, теге Идрис яктары, Кулсура яктарының көрәшчеләр килә торган бит инде. Ник көрәшчеләр, мусиндар. Без бер вакыт көтәбез, әдәһәмбез юк, әллә кайда бит. Менә булар беренчелекте алып баралар. Иң адакта әдәһәм килеп сыккайны, яңынан башлап, тегеләрнең иң шәп көрәшчесен алып барактырды, беренчелекте алды. Шул хәтлем шәп көрәште ул. Шунда да һәм агай нидә укып йөргән вакытта Курай уйнаган истә калганмын. Курайда ул өендә ятып, безнең якта урындык диләр инде. Урындыкта ята торган, шул ятка yerdə уйнап ята торган. Йылыгыш дигән җирдә Курай күп үсә торган. Шуны алып кайтып эшләргә тотынды Курайды. Унда Гайниттин дигән безнең бер агай Курайсы бар иде. Шәмсетдинов шуның күрһәтмәһе буенча Курай эшләп Хәлгыртуга белә инек инде, только көйдө белергә. Курайдан әзрәк кенә уйный башлай да, җырлай да бәрә торган. Мин инде дәвам итәм Курайда. Ә ул шуның ыңгайына уже йырлап нитә торган, җырлай торган. Тавышы ла шәп булды. Көйдө лә матур белә торган. Шул яктан ул инде непревзойденный дип әйтергә була. Курайсы ла, йырсы ла ине. Oh
училищені бітті деместің, бұны Юмаш мектебіне еті еліға оқытырға берді. Ошынан ол армияға кетті. Ең бірінші Молодечный деген жерде қызмет етті бет ол. Оқыны авиационный неде, сәсті. Шунан қайтып келгенде бізге ятаққа Гоголь 11-та Уфала келіп түсті. Біз Ул сакта Башкорт дәүләт институтында оқып бірінші курстабыз. Шул вақытта келіп түшкәйні Марат, Алмас, мен Сағитовтар қонақ етерге болдық. Тімәстер. Шунда әдәһем әйтә қойды, мұнда қыздар жоқ мәлі. Бір әйтәді, как болмай, мұнда ятақ болғасы қыздар да бар. Әйді бір-екі қыздыла алығыз менің бет мұнда көстересім де бар дебінде. Шунан Таңғылу білен Урия деген қызды сақырып, бешеуле болтырып қонақ болдық. Шунда олар тәуге олардың танышуы шунда башланды. Шунан hún әдәһем қайтып кетті, оны одатып қойдық, Таңғылудар білен бірге Уриялар білен. Кири әйленіп келді бір тоқ көстенәс білен. Яңынан баяғыса отырдық бетінде. Шунан башлап, олар хатлашып тұрғандар, шунан башлап олардың башланған хүйеу бір-біріне қарата, тойғы, адақ келіп үйленірге болды, келді. Онан той өткерділер. Онда мен енді қорайдан ойнайым, әдіхәм тоже қорайда ойнай бетінде. Шылайтып үйленішіп, Таңғалуды алып кетті өйді білен бірге. Байышта атай мархум председатель колхоз рәйісі бола тұрғайны. Баймақ районында Урғада колхоз ені. Әлік бет хәрбейдар неге келе тұрғайнылар? Оңышке шырғатыға күзгіхін. Шол вақытта как раз недер кеген? Хәрбейдар қайдандар ол Ортазияның ғаскарынан бір батальон мекен көптер енді. Шантығы председатель менен олардың командирлары тату таныш бетенде гел қонаққа үрішеді. Шунда бізге бірінші болып әдәхәм ағай, Ғабдырауф ағай деп есті қалғаны. Шунан Харбейда бек ыздоровай, Ғабдырауф ағай вапшы нық мүхабат кішейіні бетенде тегі әдәхәм ағайдың қостығы. Ол әдәхәм ағайдан да дұрырақ. Дұрырақ, итлерек тегі толы ені. Шан қадыр тегі мен көрәшсі, тренировался етім, кандидат мастерамы немелер деп өйлейдір. Мен онда ұрыса өйдім де өйіндіп бекізмей. Шан, шо Ғабдырауф ағайға әйді көрәш әйік деп етінде. Онда тышта олтыралар. Но Ғабдырауф ағай не етені етінде, жоқ, мен көрәшмейім жоқ деп неткайны. Әдәхім ағай өйді сықты. Әйді көрәш әйік өтіп. Сақтыла көрәштілер, но онда несек көрәшкандардыр, Башқұртса түгілін, тақтамал болман анда. Баянайдан қағидағы ойын салыр енді. Но әдәхіма қайтеген электро алып бәргейні, біздің көңіл болды. Теген ой деп қағандылады, қарашу порет істеп. Мұна ауылға көсіп қайттық бетінде. Біз әмінге, елда ялға қайттығына келе тұрғайын ол. Ол вапшы бүтін туғандарды қара берін. Ол туғандарды қадыр бет қай біреулер екі туғаны, қатта бір туғанымен қатнашмаған кешілер де бар. Ол бүтін туғандарды әруді біліп, шуларды барлап жүріп сыға тұрғайны. Шул келе дәудәтігі әсәй бетінде оға енгей, өз енгейім келе қырғы өктіп. Сәсмәдәрін халып бештен өріп, өденгейім келе қып болып. Ердай өрі әсәй қуарып кета, ер менен, не менен бүтіхінде шол нетіп, хүйліп алып келіп, ол уже хақты өдіне әркімдің интеллектіна, орывеніне қарап, ол хүйлешірге біле тұрғайны. Ябайлығы менен арбаны ол. Келебінә күректей құлдарымдан келіп көріше тұрғайны, арқанан күректей құлдарымды өйіп ала тұрғайны, әм шул вақытта ғәлді ұрашып та өлгіре тұрғайны. Ғәлің есек ұстым. Олыңса біліне башылағын, хем білінме, хем бет башқұрт балаға. Біздің тойда болды әдіғім ағай, бүлектер берді, теген машина берді, бүгінгі күнділі теген машинамнан тегі бұлдырам. Шул қатлым ихтирамлы. Ол ауылға кеhe бір яқасыққа атқа отырып бірге кетеді арбамен. Тап болған әрбір баланы, әрбір олының қайрын сұраша. Ол ауылды сығып кеткенсе ярты күні өте тұрғайы.
Her kaynağı kengәшен biri. Üfelegi adresin eş orunun berip sakıra yardım etirgeler buldu. Ул кешеләр Уфага барып кайтып, ярдәмен күргән кешеләр туктатып үзләре рәхмәтне әйтә торганнар. Авылды сыккандан соң башлана безнең одын көйләр инде. Иртәсәк китеп барганда йырлай башлай, атта барып җитә, кайта көн буе. Ул ничек арымаган, ничек талмаган, кайдан көч тапкан, шунда ярга бирелгән шәхес булды инде без Әдһәм агай. Бесәнгә барабыз да Әдһәм агай белән семья белән күмәкләп, ул бейек тау башына каяга менә йырлай. Күршеләргә бесәнчеләр ишетеп калалар да, о, Әдһәм агай айткан бит дип. Килеп хәл белә торганнар. Ой, Әдһәм агай, шуны йырла, моны йырла, шунда яңгырап тора урман инде. Юлында курай тап булһа, курай үтеп утыра урманда. Шуны борылып үтәлә, был курайды сапмагат ди. Без туктайбыз битәбез дә. Курайды матурны айтып уратып алала, сапмай. Менә ошо курай ди, үстен ди, киләһе елда орлык сасып күп курай берәсәк ди битендә. Шуннан действительно шулай. Ул курай кала, без дәши бисә сабып китәбез. Киләһе елга килһә, шул җирдә икенче уже курайдар үсеп чыга. Менә өлгергән курай, моны алып уйларга була, буларны теймәгез. Үсеп битә. Шул хәтта курайга хаксылараны, шундай курайды яны һәм күрде инде. Беренче тапкыр Әдһәмдә мин ай айының 1960 елда ошондой матур көндө, кояшлы көндө ай айында аны Өфө вокзалына каршы алдык. Таңгыл апа иптәше, мин и Альбина Хажимовна, аның белән 4 ай гына яшәйнек әле. Каршы алабыз. Вагондан төшеп килә бер мөхәббәт хәрби киемдә капитан Хрущев вакытында битендә нитеп армияны кыскарткан булдылар битендә. Анда һәйбәтләрдә эләкте, һәйбәт түгелдәр эләкте офицерларның. Ул ягына каранылар. Аэропортта диспетчер итеп ага нитәләрен тәкъдим итәләр. Тегендә бында onun ruh şu kadarım küslüğüne bütün liderden baş tartıp ülkelerine birinci internet mektebi şunda okutura girdi. Yine aptıraydır galiba Arap. Nisik bana şu kadarım o hiyleşe bile tırgayım balasa bile. Hiyleşe tırgayım olurlar hımak. Balalara şu kadarım hürmet ete tırgayımlar. Ana çok kuyalımda benim. Уралтаудың тіке қаялары ел дауылға қаршы тұра ул. Әдәһәм дә тигән гайрәтле ир халқы өсөн таштай басқан ул. Курай кайы менән йырын йырлап, үз халкына алды уранын, кая таштай басып ел дауылдан хаклап калды башкорт курайын. Ата олатайларның мирасы бит, хаклайык сетине курайды, моңдарында уның сал тарихы, башкортымдың күргән агзары. Халкым тиеп, башкортым дип, ян аттың һин Әдһәм устазым. Тәрбиясе булып бәләкәс балалардың күңеленә бетмәс моң халдың. Һиннән туган курайсылар бүген курай тиеп йөри, ян атып. Юлай, Азат, Робертләреңде сит илдәр дә тыңлай шаккатып. Кая таштан калган гәрәбәләр Уралымда бетмәс, төкәнмәс. Ана, бәләкәй генә бала курай өрә, шулай булгас курай югалмас. Мин şu şıгырымда әйтеп китүенсә, Әдәм агай безнең күңелләрдән ашлай, таш каялай горур, мәгърур кеше булып калды, зур шәхес булып. Мин интернетка килгәнем 64-нче ел, шул елы тәүдә спорт секциясына язылган идек. Спорт секциясында йөри битендә. Бер кайтып килһәк, бер кабинеттан курай тавышсыга. Барып кирдек малайлар менән. Кем уйлатәк анда бер мәхәббәт көҙәле агай битендә курайда уйнай. Нинди гыйде? Her gün oynay. Her gün elimde isimde şol her gün oynay bitinde. Oynay bittile biz dile oturtup koydu maylarına oturtup bitip onun haberin hele başanı tağla tarixini hele başanı bitinde tarixini hele bana jırlap da verdi bitinde. Şulaytı bizning көңілде сразу bir görüde arabana bitinde. Көйләрде магнитофон куядып шуны куяла, малайлар килеп уйнайлар инде. Оты балалар әгәр дә ата алмаһаларында Әдһәм агай ярдәм итә инде. Моны булайрак уйна, моны булайрак уйна. Әдһәм агайның үзенең ысулы белән халыкка рух, малайларга рух тәрбияләү, тарих турында һөйләү
бик зур көрініш бола тұрған. Мәктәп, ул біздің ятақтағы бүлмеге келіп инәне тәрбиесі болар, олпа сондай махаббат кәудәлі бетінде келіп тәрбиелап бере бетінде. Келіп тұрала, ол егіттерді келігдәлі бір әмі хейлейім деп әйтмей, тұтала хейлей башлай бетінде. Тарих хейлей, яки бірай егіттің туғанын білемі, атағын білемі, әсәйін білемі, шылтыра хейлей өп кетілер, шынан тарихқа келіп бәйдеп, ерға көсіп кетешінде өк ерлап дей бірі. Ятақтың бөлмәхінде. Мақсыз рәуішті келігедегі тәртіп ойыстырмай. Одан өзі хейлеп алып кетелі бара, һәм қазаққының ойнады бетінде. Шул нехемлен ол біздің егіттердің алақтан интернетті біткәс бетінде хейләші һәм беті егіттері. Осы бітәлі әлхәм ағайттарына хейлі балла кетеді. Вот шулай татырған деп. Оның бек ябай қына шул халық методика деп әйтә бетінде тәрбиелі ысылы болғанында. Халық педагогика бойынша эшләгән. Көсләү юк. Хәзерге курайчылар еңгел көйләрдән башлады. Карабай, нидән Әдәһәм ағай тота келіп бізге Ғалмияза, Буранбай, Урал, Сибай, Сәлемәкәй башқұрт халының ең ауыр классик ярдарынан тотып өйрәтіп алдыла кетті. Соға енді бізге хәзір бүті бізге әңген Буранбай көйдәрі, Ғалмияза, халық көйдәрі біздің үйрек үргәндігіне ета. Үшінші Қурай классы асығудың башында сол Ғатағай Сүлеймановмен бірге Әдәһәм ағай Искужин тұрды. Чөнки Ғатағай көре Әдәһәм Искужин Құрайшылар әдірләп сығарға басы бар деген өз. Мен енді мұна әдір өдім 55 яштерге етіп олтырам, сөйлегенім, Әдәһәм ағай, сөйлегенім интернатта өткен елдар ғұрланып. Шундай осырашулар айхай бір гүна болалар. Андай кіші Аллах Тағала тарафынан ерге еберілген бір изги яритіп көз алдына кетті. Әдәһәм ағай бетінде ол тәрбиясы боларақ, қайбірда кескаштан дирурға қалып интернатта балалар екі сағат ауыққан сішлейіні. Сонда вақыт табып, ол менің мұнан хилашып олтырды, ол менің көз алдына ұлпат, гәудәлі, елмайып тұрған бір атайды алаштырылған ағай болып көз алдына келе. Азат, Юлай ағай, хымақ егіттер оқып сығып кеткесінде Қорай кабинетінің асқысын меңе берді. Әдәһәм ағай менен аралашу бигерәк тә якынрак булып китте. Менә шуны исләйм. Әдәһәм ағай үзенең тормыштагы булган кыен вакыттарында, шатлыклы вакыттарында минең белән ортаклаша иде. Мин аны ысынлап та үземнең атайым хымак күрә башладым. Курайда булай төрле кеше өйрәтә. Әдәһәм ағай күп өйрәткән кеше әле мин күргән юк. Ул өйрәткәндә Курайда гына өйрәтмәне, тормышты өйрәтте. Бер 7нче классында микән Курай кабинетында Курай өйрәнеп утырам да инде. Шунда нимәләр килеп сыкмай, уйнаганда менә. Уйнап килеп сыкмай микән инде. Мин Әдәһәм агайга әйткәнмен икән. Миннән булмас инде ул дип әйткәнмен. Ул вакытта Ишмулла агайлар нигә Парижга барып, шундай булмас инде мин Парижга бара алмасмындыр дип әйткәнмен. Шун Әдәһәм агай әйтә, "Ин Парижга гына түгел, ин Америкага барып кайтасак" дип. Тагыла миңа бер әйтеп калган үзе бар, мин әллә хәтерләйм. Әле мин кәнешне ул әйткән үзенә бары битмәгәнмен, ул әйткән үзгә. Ул булай әйтә, "Ин Курайдың профессоры буласаҡмын" дине. Уҡытыу эшендә мына Әдәһәм ағайҙың өйрәткән алымдары миңә ныҡ ярҙам итә. Шунан уның рухы ярҙам итәлер дип уйлайым. Әгәр ҙә ул осоусы булыуын ташлағас, аэропортҡа барып эшкә урынлашҡан булһа, бит уның тулы хаҡы бар ине шуға. Беҙҙең башҡорт милләте ниндәй ҙур юғалтыу кисергән булыр ине. Әдәһәм ағайҙың ҙур аҡса тураһында уйламай, башҡа нәмәләр тураһында уйламай, бына шунда ул ваҡытта инде нығынып ҡына килгән, ҡанат нығытып ҡына килгән башҡорттың йөҙөк ҡашы булған мәктәпкә килеп урынлашыуы, ул беҙҙең халыҡ өсөн шундай ҙур бәхет булған икән.
Бынауны йылдар үткәс бигрәк нык аңлайһың. Без яшәгән бүлмә капкага тәҙрәләре менән карап тора ине. Һәм мин еш кына Әдһәм ағайдың капканан килеп ингәнен күҙәтә инем. Ул шундай һалмаҡ кына итеп сәбәләнмәй, матур гына итеп атлап үтә. Һәм оҙаҡламай мәктәпкә барһаң, ҡурай тауыштары ишетелә башлай. Мин үҙем дә белмәйем, ләкин мин бала ваҡыттан күңелем менән гел Әдһәм ағайға тартылып йәшәнем. Уның шундай ябайлығы, балаларға яҡынлығы. Ҡайһы бер тәрбиәселәр ошонда эшләгән ваҡытта мин бит хәтерләйем уларҙы. Улар теге бала менән ысын күңелдән ихлас һөйләшеү, уның күҙ йәшен һөртөү, абруйын төшөрә дигән һымаҡ дип ҡаранылар. Ә бит Әдһәм ағай ул беҙҙең күҙ йәшебеҙҙе генә һөртмәгән. Ул иҫ киткес балаларҙың күңеленә халыҡтың ысын милли холҡон һалып күрһәткән. Миңә ҡала Әдһәм ағай менән шул беҙҙең милли холоҡто, фиғелде үҙе менән ҡурай моңона ҡушып, ул беҙҙең егеттәргә бүләк иткән. Һәм уның ҡулы аша үткән, мин күпме егеттәрҙе беләм Башҡортостанда, ғаилә ҡорып йәшәгән, ҡурай менән үҙенең яҙмышын бәйләгән. Ҡайҙа ғына йәшәһә лә, ул барыбер шул ҡурайҙы ташламай, шул урында ҡурайҙы танытып, күрһәтеп йәшәргә тырыша бит инде. Әдһәм Исламовичтың 2 сығарылыш уҡыусылары классында миңә эшләргә тура килде. Менә шул Әдһәм Исламовичтың класстары бөтөнләй башҡа класстардан айырылып тора ине. Ул класста рәхәтләнеп кирип дәрес бирәһең. Ул минең генә фекер түгел. Мин күп ул йылдарда эшләгән уҡытыусылар менән был турала һөйләшкәнем бар. Алар да ошондай фекерҙә. Аның сире шунда инде. Ул балаларға үҙ аллылыҡ дигән нәмә бирә. Аңлата, эштең ниҙә икәнен, бурыстарҙы ҡуя, һуңынан ғына шуны килеп тикшерә. Шуға күрә, менә Әдһәм Исламовичтың музыкала кеүек, мәктәптә лә педагогикала үҙенең шундай, үҙенә генә хас булған алымдары бар ине. Ул кешеләр тәрбиәләгән. Менә олоны олы, кесене кесе итә белә торған егеттәр, уҡыусылар тәрбиәләгән. Был һәр кем быны булдыра алмай. Ҡурайсы ул булған, ҡурайҙа уйнай генә белгән кеше булған кеше ул түгел. Ҡурайсы булған ул тарихты белгән кеше, йырсы булған, халыҡҡа беҙҙең үҙебеҙҙең мәҙәниәтте алып барып еткерә торған кеше битендә, патриот рухта тәрбиәләгән кеше. Әдәм ағай шул яҡтан ныҡ беҙҙе патриот яҡтан ныҡ тәрбиәләне. Ул беҙгә әйтеп бирҙе заманда, кем ул патриот, кем ул националист. Шуны белеп үтегеҙ тине. Националист булған кеше башҡа халыҡты буҡлап йөрөй. Башҡа кешене үҙ халҡын өҫтөн ҡуйып йөрөй. Ул националист була. Бер ваҡытта башҡа халыҡҡа шулай ҡарамағыҙ тине. Үҙегеҙҙең халҡы өсөн тырышығыҙ. Шунда патриот булағыҙ тине.
батып қалды қайта алмайынсам қанлы яудардан қайта алмайынсам қанлы яудардан Стәрлі тамақта мен ішлеген вақытта 60 жылдардың адағы, ине 70 жылдардың башы, ол вақытта Қурай жоқ ені. Шуғайыпов ойлап сығармағанын әлі. Әдіхәм ол тігі Салават орг синтезідегі сығара тұрған трубкалардан да ішлеп маташқан болды. Өзің біләң аны. Қадыр мен ойлайым еді, несек ішлерге қадыр. Стәрләшәгендә менің газопроводтың трассы үтә торган теге Алатау ашан, Магнитогорскіға, Бухара-Урал газопроводынан килә газ Башқұртстанға Қурай үтә торган ерләре таптым. Трассы өйінде қолғын аяғында, Алатаудың баштарында енді. Шәме бригадаларға шуны беріп, үкіметі бұрыс беріп, бірінші тапқыр 1000 тирәһә Қурай кетерді меніға. Күлтелеп, мына шындай Қурайларды, оның шатлануын ебеді, әйтірлікті. Ол беттіге шындай еркіші ябық ебеді. Шуарды көргәс ебеді, балаға айландыла қойды. Фикірі бала, білмейді. Эй, рахмет, қуаны, бажа, рахмет, деп. Мен аңа көрәттім, қада өскендерін, хеді өдегеді автобус алып, интернет автобус біле үйрей баштады. Қурай ейірға сығып кете тұрғанdik. Мәктептен автобус алабыз да, райондарға қайда Қурай бар екенін біліп, Қурайды несек әшлерге шындай үйретті тұрғанdik. Шанна ашыл ейіп алып қайтқан Қурайларды енді, қосақ ейіп алып қайтқан көпләп ұлтырып әшлей тұрғанdik. Мотор етіп әшлей тұрғанdik. Шул хәтлі ұстарып кетебіз Қурайды әшлерге. Бізге ел бойына ете тұрғанdik шул Қурайдар. Көп ерлерде ол бет үйретірге тырышты. Интернеттан башқа бетін. Мына 20-сі мектепте, Мұстафина апай мектепте, Жан Хукырдар мектебінде, Әлмехаматов гимназиясында, Республика Башқұрт лицейінде, иқтисат лицейінде көп енді ол. Көрші өлкелерде біздің халық үшін әлі ислам олы бек көп ішләні. Аңды кішілер аз. Мен хинде көп пилеген Қурайшылар турасында, инде әз білмейм олар турасында әден olmak берейле жоқ. Әрбір өзінің үнәні ол. Талант, әйбәт үнеді. Қурайдың тергедеуі әдәхәмі қайда. Ол Қурайды ғана тергедмені бейт ол. Ол Башқұртқа ян, рух үрген кеші. Шынкі ол Қурай бет өйдет. Рух сығана. Емен хамақ нәмә бет енді ол. Ол заманда 60-70 жылдарда андай мәселені көтеріп сығауға көпмі қаршылық келі. Ені сақ қана Башқұрт, сақ қана Қурай деп әйтті, мен өтім әдіғамаға әргенде өргіш білем бетінде. Ені милләсет есім тағалар. Әтігі патриот милләтсені бұтай. Ешқана даже өдіңдің ана шол өрдеп барған Башқұрттың ең көп пысқырғаны. Милләт. Өлі барған Қурай саңғатының ялғаусы. Ялға балып әлігі бар. Өділген бұғының ялғаусы зор шақыз деп қанайым. Әгер ол болмаға Қурай бұл текпен кемелге өмірді көтере алмасыны. Ана шол ойна берген ардақлығына Қурайсылары өліп өтірді, Қурайда өтіріне. Ерлай да білейді, Қурайдала ша ойнайды. Ол баллаға, таратырға. Оның бет ана шол
интернат бүткән егетләр бөтә һәр институтка кереп киттеләр. Унда үзләре оештырып йөрәләр. Теге үскән агачтан ботактар сыга, алар япрактар иде. Аны шулай әгәр-мәгәр менә адәм динислам уны башламаган булса, мин әле икән бәлким болай булмас иде безнең Курай Башкортстанда шул кадәр кимәлгә күтәрелмәс иде дип уйлыйм. Мен беренче тапкыр Курай моңын Исмәгать ага Галәүдиновтан ишеттем. Ул вакытта интернат мәктәптә укый, Өфөлә. Күрәһең, искусен әтәмәгәдән дәресләр алгандыр инде. Ул кайтып бер каникулда матур итеп бер көйдә уйнаны. Без авыл малайлары авыз асып тыңланыр инде. Шуннан алып мин Курайны кызыксына башладым инде. Әлеге вакытта үзем яшь курайчылар тәрбияләмә булашам. 60-нчы еллар башында курайчылар бармак белән ханарлык кына иде. Әдһәм агай Искужин Курай түңәрәге оештырып бирде. Һәм бүгенге көндә Өфө Заһир Исмәгыйль исемендәге Өфө дәүләт сәнгать академиясында Курай специальности бар, Курай классы бар. Менә шуннан инде аңлагыз. Бит менә дивизияла, летный дивизия, анда бит ничәмә мең кеше бит. Гел бөтәһеле әзмәүрдә ирҙәр бит инде, егетләр. Ул чемпион дивизия көрәш буенча. Батыр түгел менә. Батыр. Теләһә Курайда уйнай. Теләһә бер кемгә карамайынса бит, йырлай. Ул тавышын тыймай торгайны, йырлаганда. Без бер туйда йөреп атканда, Өфө калаһында трамвайдан төшүп калдык та, килеп хулдырмаһын Урал йырын. Мин куркам, башкаларга тәүгә, хирак булабыз бит инде, һәр килеп тотып алып китәләр дип куркам инде мин. Нима куркаһың, мин үз башкаламда йөрөйм дип, Урал йырын килеп торып яңгыратып йырлап алып китте. Унан агышылып Кусты Габдрәүф агай. Кушылмаһын. Бүтән ниде? Проспектты яңгыратып йырлап бардылар. Шу кадәр моның матур йырлаган йырлары бар. Әлләнсә дис калдырырлык иде бит инде бит. Юк, уның белән шөгыльләнмәне, чөнки менә ошо Курай белән баласаганы укытырга, Курайды күтәрергә. Аның уе шул булды. Үзенең тормышы турында ул әзер яны. Үзен күрһәтү, үзен ишеттерүдә бөтен. Юк. Менә хәзер ишеттерә. Менә кызганычка каршы шундый шәхестәр киткәс кенә бит искә төшерәбез. Умия йырҙарын өйрәткәйне, башҡорт халыҡ йырҙарын. Шунан Умия үҙенең тормошонан хикәйәләрен һөйләгәйне. Нисек армияла асып йөргән. Хеҙмәттә. Шунан күп йырҙарҙы өйрәндем. Тыңлап та үҙем утырҙым. Ул миңә шахмат өйрәнде. Шахмат уйнарға өйрәттеме? Миңә атай шулай үҙенең армиялар булгандары хикәйәттәрен һөйләгән. Шунан ул иң уның һәйбәт эше миңә, мин уйлайым, миңа Курайда уйнарға өйрәтте. Әҙһәм ағайҙың ейәне Арслан һәм ейәнсәре Камила Бикҡоловтар пәйғәмбәрҙәй изге Фәнис һәм Альбина Исхаковтарҙың йортонда атай-инәй һөйөүенә тиң күңел йылыһына ҡойоноп йәшәйҙәр.
Әдһәм Дин Исламовичтың тормышында бик ауыр замана булды, бик ауыр йылдар булды. Ул шул бер 9 ай самаһы ултырып та кайтты бит инде. Зинданда гаепһез инде. Ул шул яла ягу теге кеше хүде аркаһында шундай бәләгә калды ул. Калды. Менә шунан кайткас, ул бер аз эшһез булып алды инде. Үзенең туган мәктәбендә менә шундай зур эш эшләгән, шундай егеттәр, курайслар тәрбияләгән мәктәбендә уны эшкә алманылар. Аптырап миңа килде ул. Эш сорап. Минең беринде дә икеләнүем юк иде, чөнки мин Әдһәм Дин Исламовичты һәйбәт белән бит, 8 ел бергә эшләгән кеше, Курайны ла өйрәтә, тәрбия эшендә бик оста итеп алып бара. Шуңа күрә беринде икеләнүһез мин аны шул көндә килгән көнендә уга приказ язып эшкә алдым. Мин уйлыйм, мин Әдһәм Дин Исламовичты 20 мәктәпкә эшкә алып бик дөрес эшләгәнмен дип, ул аның үз эшендә һәйбәт булды, бигрәк тә безнең 20 мәктәп өчен. 20 мәктәп ул безнең интернаттан айырмалы рәвештә кала мәктәбе. Кала мәктәбендә әлбәттә Курай сәнгатенә егетләрне өйрәтүнең үзенең үзенчәлекләре, авырлыктары булгандыр. Ләкин Әдһәм Дин Исламович кыска гына вакыт эчендә менә шул егетләрне кызыксындыра алды. Егетләр минең эзләп тә йөрергә кирәкми, кайда икән. Тик Әдһәм Дин Исламович янына бар, улар аның тирәһендә. Бу күренешкә Әдһәм Дин Ислам улы Өфө калаһында туып үскән башкорт балаларына Курай тоттырды дип баһа бирә булалар. Беренче булып Курай тоттырды. Күп кенә курайслар сыкты 20 мәктәптән. Менә шул исәптән Роберт Юлдашев бит инде кала малае. Ул Әдһәм Дин Исламович тапкан егет. Соңгы елдары ул Курай ямгыяты төзергә дип Курай ямгыяты төзергә дип устав тотып йөрде. Мин әйтә, "Ахтан устым, әйдә. Косырга барайык әле, әйдә Төбингә барайык әле, әйдә Билалга барайык әле, әйдә" дип мотоциклда бер сыгып китә. 60 яшьтәге заманда бабай инде ул заманда шул ямгыят, Курай ямгыяты төзим дип авылдарға йөри торгайлык. Шунда барып аңлатып, аягы ямгыят төзергә бик тырышты инде. Устав тарата. Шон программа шон шул Оренбург облысына, неге Челябинск облыстарына Курай өйрәтергә бара торгайны. Америкадан кайткас, актирмәлә сорашу булды, телевизорда, нидә инде шул бездә космонавтлар күбрәк итеп. Бездә дигәнең кемнәрдә була? Анда Гали Хамзин, Ариф Габетов, мин өчәүбез баргайны. Чөнки ул вакытта Америка менән тәүге генә асылган вакыт иде. Икән нитенче ел? Горбачев барып кайткандан соң, железный занавес диләр бит инде, шул асылган вакыт кына инде. Сынапта Америкага бару ул теге душмандың өңенә инеп сыкканга күрә итеп күз алдына ул. Шунда барып кайткас инде безнең эйфория бит инде, шундай. Шунда Әдһәм агай нидән шул актер менән сыккас, икебез дә кочаклап алды, шунда иланды. Уйлайым да, кадерләп кенә, өфитеп кенә йөртә торган кеше булган ошо гимназияла Әдһәм агай. Уны Марат Мөхәммәдиян улы Хафизов эшләгән вакытта сынапта шулай бик кадерле итеп йөрттеләр. Күңеле менән Курай моңына тиклем үтешкән җитәкче булырга тиеш. Әгәр дә унда җитәкче булмай икән, ул Әдһәм агай кешенең баһасын аңлай алмай. Хоңрак инде әлбәттә был турыла мин һүз алып баргым да килмәй. Әдһәм агайга әлбәттә авыр булды бу мәктәптә. 1989 елда Курайчыларның беренче республика семинарында Әдһәм Искужин бер тавыштан Курай республика балалар җәмгыяте рәисе итеп сайланды. Авыр сактарын бер кемгә белдермәгән кешенең күңеле тулгандыр.
Өлкән курайсылар менән бергә төшкән фоторәсемнең артына тормышта иң кыен сактарда бер зур олы көскә ышангы килә Аллага. Минең Аллам башкорттарым дип язган. Біздің башқұртса айтканда енді Гәуәрдин кеүек ир атты пелейләр бит инде. Нағылсынапта Гәуәрдин һымак булды үҙенең ғүмеренең ахырынаса. Һәм біздің башқұрт егеттәр өсөн үрелеп буй йөтмәҫлек үрнәк булды. Уның яшьтәр менән бер акциялар катнашыуы тураһында ла иҫкә төшөрегеҙ әле. 90 йылларның башында біздің халық суверенитетін куәтле, көсле көрәш башлаған йылдар ине ул. Бында біздің башқұрт яшьтәре бик кыюлык күрһәтте. Иҫ киткес кыюлык ул. Шул бер йәшлек вәзитәһендә укып алдым мин, укып күҙгә ташланды инде шундай хәбәр. Һүрәттәр менән, университет менән телевидение араһында буш майдан була торган ул йылларда. Шунда нидәрнең безнең яшьтәр палаткалар курып, шул суверенитет өсөн аслык игълан итеп акцияны оештыргандар ине. Шулар арасында Әдһәм Искужиндың да фамилиясын мен күреп калдым. Икенче көнне мин әйтәм, туктале. Бұл ысынлап та шул булган хәл микән? Киттем ана шул урынга. Ысынлап та Әдһәмнең палаткасы үзенә айрым палатка инде ул кеше шул 60-тан узган егет 17-20 яшьтәге егеттәр менән теге аслык акцияны күрһәтеп ята. Ул ысынлап та булган хәл. Мин үзем күзем менән күрдем аны. Был бұның менән мин әйтергә әйтәм инде, Әдһәм Денисламовичтың ниндәй гражданлык позиция нык булган, көчле булган. Ил һөярлек, халкына шундай тогрылык, шул халк өсөн бит инде шунда теге аслык игълан итеп ята кеше. Үземнең юбилей айканлы сыгарганым исәктәр китабы. Ошында Әдһәм Денисламович тураһында ла бер очерк бар. Киләсәк мәктәп музейына да шул бер бәләкәй генә бүләк булыр, бәләкәй генә кумартҡы булыр. Менә минең бәләкәй генә һеҙҙең музейға бүләгем. Мин уйлайым, алда мындай бүләктәр күп булыр. Рәхмәт бик Дурмат атакай. Миссия дигән һүҙ бар. Миссия нимә ул? Миссия ул мына бөйөк идеяға, олуг бөйөк идеяға хезмәт итү дигән һүҙ. Әдһәм агай менә ошо үзенең халкы алдында булган миссияһын аңлап, ошо эште эшләп, шул эште башҡарып сыҡты һәм уның бөгөнгө көндә күпме уҡыусылар уның эшен дауам итә. Безнең Баймаҡ районы ерлегенән бик күп арҙаҡлы шәхестәр сыҡҡандар. Менә шуларҙың береһе Әдһәм Искужин булып тора инде. Безнең районда уның исемен мәңгеләштереү өсөн хакимият башлығы Саитов Рөстәм Рафаил улының махсус бойрығы булды. Ошо бойрыҡҡа ярашлы рәүештә Темәс ауылында бер урамға, Баймаҡ ҡалаһында бер урамға Әдһәм Искужиндың исеме бирелде. Без менә тап шул урамда баҫып торабыҙ. Был яңы урам, яңы төҙөлөп ятҡан урам һәм шул Әдһәм Искужиндың исемен йөрөтә. Миңә ҡалһа хатта Әдһәм ағайға әле беҙ һәйкәл дә ҡуйырға тейешбеҙ. Музей ғына асыу түгел. Был музей әле ул башланғыс ҡына булып тора. 21-нче быуатҡа ул ҡурайҙы алып килеп еткерҙе, бүләк итте. Әгәр ҙә Әдһәм ағай булмаған булһа, ҡурайҙың бит яҙмышын күҙ алдына килтереү лә ҡыйын. Ҡыл өҫтөндә ине. 21-нче быуаттағы беҙҙең милләттең үҫеүе, яҙмышы, ул Әдһәм ағайҙы ул тора торған пьедесталға, юғарылыҡҡа күтәрергә тейеш. Ҡурайҙың шул хәтле күтәрелеүе Башҡортостанның йөҙөк ҡашы булыуына Әдһәм ағайҙың хеҙмәте ҙур. Әдһәм ағай исемен йөрөткән коллективты етәкләү, ул ҙур яуаплылыҡ өҫтәй һәм, әлбиттә, ғорурлыҡ та өҫтәй.
Әдәһәм ағайдың нeye бөтәһеле уны исләгән кешеләр, оның укучылары бөтәһеле исән. Бөтәһеле оның тураһында хатирәһен белә. Ана шул вакытта ныгытып калган, әлбәттә, яхшы. Мин уның өчен хатта куанып бит алмайм. Чөнки үзебезнең шәхестәрне үзебез күтәреп, үзебез алар тураһында һөйләмәһәк, безнең өчен берәү дә Мәскәүдә лә, Казанда ла, Парижда ла барып һөйләп йөрмәй. Хөкүмәткә, президентка бик зур рәхмәт шундай зур эште кузгатканы өчен. Әдһәм ағай ярсаларга калыр ярым, кумарткага кылысым, курайым, миндәй генә булып та ирҙәр тыумаҫмы тип йырлай торғайны. Әҙһәм ағайҙан ҡомартҡы булып ҡурайы ҡалды. Тик был ябай ҡурай түгел, Әҙһәм ҡурайы тигән оло рухи донъя. Тимәк, иншалла, Әҙһәм ағайҙай ирҙәр тыуыр. Яраса